Assalamualaikum di awal kata, salam kaganti sirih jo pinang kaganti rokok na sabatang. Sairing malam jo barabah pasarang di rumpun buluah. Sairing salam na jo sambah disusun dek jari sepuluh. Nibong jo pangka ambo tarah, capek ketik mudah dicambu. Ujung jo pangka ambo sambah, tapik kapado penonton kasadonyo. Kalau de ambo indak pandang-pandang mana, paling-paling sampai tudah. Kami bermain anak muda, tok tatabuik namo do dala. Tadato tampung do ilaman, dila do maaf kami minta. Di dalam kami membuat album Bagadele Duoko, ibarat kurang manggulai, kurang padeh dek ladonyo, kurang asin dek garamnya, racik bawangnya kota alui, mungkin gulainya nan patah santan, tolong dek sana samparonokan. Kini ba itu maladun sana, kami sanisa Indo ayam pagi-pagi kandang tabuka badan malompek kahilaman mengake ilia jemudia. Jiko takaki dinan ado barabuik jo anak samo mancoto, hari patang pulang ke kandang dapet segiru kadimakan. Bukan tu sarok balai sajo, sarok ko ado sularonyo sapukan tarui kahilaman. Bukan tu ratok bagarah-bagarah sajo, nyampang ko ado kapaguno ambiak katelong kapidoman. Orang Padang mengumpal benang, benang dikumpal dilipat lalu dipertiga. Jiko dirantang namuhnya panjang, elok dipunta nanya singkat tekadar ke pengguna. Mari kita dengarkan album Bagadele 2. Bagaimana alur ceritanya? Mari kita dengarkan bersama-sama. Di dunia nangko kita mesti rajin berusaha. Nasib tak berubah kalau kita duduk di rumah, duduk di rumah, duduk di rumah, duduk di rumah saja. Hidup taraso sulit, pitih inilah sari, sakit kapalo de sakit. Dunia taraso sapi, sagu de tak barisi, tumi samakin rumit. Lai dan batarajo lale no bagus sahur namun hidup kan saroju. Gaji sebulan
habisnya sapakan hanya untuk lapeh makan. Alahkan nasib surah tantangan denai hidup pas-pasan. Hai dan bakar ajok laleno bahu saho namun hidup tak saroju. Hidup taraso sulit pitih kinilah sari sakit kapalo de sakit. Dunia taraso sapi saku dek tak barisi rumi samakin rumi. Lai dan bakar ado lale no bangu saho namun hidup sansaroju. Gaji sabulan lebihnya sabakan hanya untuk lapeh makan. Alahkan nasib surat tantangan dena hidup pas-pasan. Lai dan bakar adok laleno bahu saho namun hidup tan saroju. Lai dan bakar adok laleno bahu saho namun hidup tan saroju. Namun hidup tan saroju. Namun hidup tan saroju.